যদি সতর্ক করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। সংগ্রাম চলছে। চলছে, চলবে। সংগ্রাম চলছে। চলছে, চলবে। আন্দোলন চলছে। চলছে, চলবে। আন্দোলন চলছে। চলছে, চলবে। Khlainai, khlainai. Thwi rinai, phan rinai, village council khlainai. Khlainai, khlainai. Thwi rinai, phan rinai, village council no khlainai. Bubagra no. সামিল হন, সামিল হন। Rimani karon wngkha chini Durga Chomoni RD block no chwng deputation rilaikha, Kamalpur Surma mililaiwi no chwng tini oro deputation rilaio. Tamoni bagwi hinba Kamalpur bai Surmani duita bisi, tinta bisi, soita bisi khopjagwi tongmani ba chwng tini oro deputation rilaikha. Hinkhe tini jotono sai thangkha swkang sanairok, chwng ek number chini point narwkkha tinini je chini Roman script, chini mani kok, Kokborokno twiwi chwng chini kok bai chwng ma sinani wngnai, ma porinani wngnai. Chwng tini je tabukni je ruling government ni chini CM Doctor Manik Saha, bo thangnai masni 7 tarigo je Bangla horop bai chini Kokborok swijaknani wngthung hwnwi akhwnwi je declare khlai rimani CBSE course o. Aboni bagwi chwng belai kheno kha khamjak. Aboni bagwino chwng tini oro khorang tisarlai tonglaio. Sara Tripura rajyo o no jotono khorang tisai tongo. Roman script chini mani kok Kokborok bai, chini kok bai chwng ma swithung, ma porithun, amotwi hinwi akhwnwi subject, only subject kaisa chwngno rithung. Phiyaba chwng Roman script baino chini obo, chini o lipi poriborton ta wngthung, chini Kokborok Roman script baino chwng 90% tini joto Tiprasa rok jodi gosiwi tongkha hinkhe, buini dopha rok, wanjwi dophani borok rok Kokborok MA khlaiwi jodi borok wanjwi twtwi Roman script no support khlai tongkha hinkhe, Tiprasa bosongni borok wngwi tamungwi support khlai maya wngnai. Aboni bagwino ang joto Tiprasa rokno bo khorang pal baksa tisanani bagwi joto Tipra hasteni Tiprasa rokno ang kobokjao. Tai thaisa hinkhe VC election ni kok sawi thangkha. Chwng dabi khlaikha tini je chini VC election chini ADC ni yago tabuk tongo, chini TTAADC ni hapango. Aboni bagwi nominated chini je chairman rok je tonimani, aborokni koktwino chini joto panchayat, VC panchayat cholinani wngthun hinwi chwng tini ono BDO no memorandum rikha. Hinkhe aboni bagwino chwng jodi no norokni borokno, norokni parthi rokno, norokni je government rokno jodi no VC panchayat chaloknani thangkha hinkhe VC election khlaidi BJP sorkarno ang sao, ruling government sorkarno VC election khlaidi, dudh ka dudh, pani ka pani wngwi thangnai, aphuru o chwng jani jani mote chwng ja khlainai. Hingkhe tini chini oro satta point no twi chwng oro tini memorandum joma rilaikha. Chini oro route, bishes khlai Kamalpur to Ambassa ni route je yang chini yang Phari baya Kochuchora twi khlai je thangmani, o route no kaham khai construction khainani wngthun, tai chini oro je twi ni pipe rok manya wngwi tongmani aborokno jotono naikani khlainani wngthung. BDO ni je aotai tongmani bo, BDO saheb ni je aotai tongmani bo abo bini thani bo narwkkha, bo SDM, DM, emonki CM no porjonto rohornani hinwi bo tini chwngno oro gosika, hinkhe belai kheno hambai aswkno. Press media rokno hambai rwo. Chwng tini chini Durga Chomoni RD block ni under o chini Surma Bidhan Sabha ebong Kamalpur Bidhan Sabha kwlai. Hingkhe chini chwng BDO ni oro bo public rok ni hit ni bagwi, public rok ni bagwi chwng toro BDO bai malai phaimani ebong deputation rilaimani obono karon. Ek number wngkha ble chini Roman script kokthai bai chini Kokborok swijaknani wngthung, abo chwng centrally bo chwng ayango chini TTAADC ni bwkhaktwi bo chwng andolon khlai tongo ebong chwng bortoman state government ni thani bo, rajyopal ni thani bo chwng abo chwng deputation rikha ebong bwskango teibo rwnai ebong chwng oro grassroot ni simi Tolani simi bo chwng chini BDO ni thani twi chwng abono twibo chwng deputation rwo, bo BDO chwngno saka, abono bo bini high authority thani bo forward khainai. Second, chini VC election. Chwng jotono sai mano je general elaka o bibhinno corona pandemic ni bisingo, he, bibhinno election wngwi thangkha. Panchayat samiti wngthung, panchayat nini wngthung, joto mani election wngwi thangkha, even assembly election wngkha, by election wngkha assembly election swkang. Erpore bo 2021 o chini TTAADC ni je ADC village je tongmani 587. Hingke o bisingo tao phano bortoman rajyo sorkar kunu election khlainani step naharya. Arono poriskar chwng saimana nango ebong chwng jara intellectual Tiprasa norok hai tongnairok ba jot onek borok, borok saimano o sorkar chini bagwi mungsa bini dorodi kwrwi. Kok simi kotor kotor. Tini chini VC election wngkha hingkha khe chwng oro walai sulai wngna nangla khamung. VC election wngkha khe chini rega twi chini fund available wng khamung. VC election wngkha khe chwng twini somosya chwng somadhan khlai man khamung. Tini Tiprasa elaka o maximum jaga o twini obab, lama komani obab, Anganwadi bo jara chwrai bwsarok porina thangnairok tini borokni ajo chamung rohorjakya. Ei sobno twi chwng chini ADC hapangni bisingtwi state government ni thani o chwng memorandum rimani pore bo borok abono bwswk jatwi karjokari khlaino chini thani tao phano kuno answer phaiya. Grass level ni bisingtwi bo tini protekta block o chwng miya bo Monu o, Monu RD block o khlaio, tini bo Durga Chomoni RD block o, koyek din bising chwng Kumarghat khlainai, Koilasur khlainai, chwng chini yango wngkha Salema block bo khlainai, Ambassa bo khlainai. Chwng omo hai khlai chwng kurung kurung jaga o chwng o deputation no chini Tiprasa ni khorang no chwng tisalainai. Chini ex TCS officer Hiralal Debbarma, borok nijoswo tongo. Tongwi chwng BDO bai onek kok salaikha. Ebong problem chwng jeta satta point twi romani, o point no bo niji bini aota o jeta tongo, abo bo niji gosijak. Ang khainai ebong ani aotani baire hinkhe bo okra rokno rohornai. CM ni aro rohornai ebong Chief Secretary ni aro rohornai. Ebong sobche saka bo teisa DWS ni kotorno rohornai. Twini sobche problem, chini o hao sobche twini problem sudu o Durga Chomoni block o ya, sara Tripura rajyoni block ono sobche twini problem, chwng twi bai ni juddo khlai tongo. Ar twi sara borok bachi maya. Boni bagwi chwng bar bar bono saka, bo aboni bagwi bebosta khainai. Ar kwbangma problem chwng sobche chwng romani Kokborok bhasano twi ta chwng ang, chwng salaikha, Kokborok bhasha North East o jara jara tongnai, jemon Mizoram, Manipur, Nagaland, Assam, jotto jagao no nijini kok bai kok salaio, ebong kok bai swi mano, paper bo swio, Kokborok bai no, bong nijini bhasha bai no. Kintu chini oro chwng tabukbo odhikar maya, o odhikar ni bagwi chwng kaham khe saka. Ar school, school sara to sikha wng maya, chini school no kaham khe chaloknani bagwi, ebong school jekhane jekhane tongo, nini aotao tongo, aro kwbangma problem tongo, twini problem tongo, lamani problem tongo, thangmaya wng tongo, ei somosto problem no chwng sob kichu chwng kok salaikha, aboni pore bo niji chwngno kok rikha. Hambai.